Aboni yagulo teibo chini TTAADC haphangni Honorable Chairman, borom gwnang okra Jagadish Debbarma. Teibo tongo chini Honorable Ex Minister, borom gwnang okra Mebar Kumar Jamatia. Teibo tongo chini TTAADC haphangni chini Honorable EM okra Ata Komol Koloi. Teibo tongo chini Honorable EM borom gwnang Rajesh Tripura, tei joto chini borom gwnang sona khoroksa khoroksa bumung naliya tang jora belai kesep. Tei bwskang ajo joto chini chobani sengkrak rok. Norokno puilano ani kha kaham tei chobani chibai. Chwng saimano, thaijwk kwbangma kok khna lekha chini borom gwnang sok je nangmani kok sai thangkha, chwng just muitu narwkna nangnai. Tangwi, YTF ni symbol tamo hwnkhe singho. Singho ekbar chopro phangkhe, a mani tei yokya. Abo YTF ni phan ma nangnai. Hale? YTF ekbar chopro khamarno tei yokya hai se. Aboni bagwi chini bubagrani je one last fight chobao. Bubagrani one last fight chobao, chini bubagrani samplio tongwi, chwng thansa, kha baksa, kok baksa, yak baksa, yapri baksa agokhe, bubagrani one last fight ni chobao tei kebo kasui narwkmaliya, 100% guarantee, warranty chwng kwplai wngnai wngnai. Abo chwng muitu ma nangnai. Aboni yagulo, tei bang sanai muchung takhukrok. Chini bubagra tini, bo tini bini sakni bagwi uansukya. Bini sori hamya twi phano, chini dophani bagwi aske sacrifice khai tongo. Satung watwi manjagwi, bolong bolong kaphigwi, hapung hati kasawi tini, chini bagwi choba khlai tongmani hwnkhe, chwng sikla chalai manglak de? Manglak de? Manani nangnai. Tiprasa tongwi thwi tong hwnkhe, chwng bwkha yoknani nangnai. Aboni bagwi, chini specially, chini YTF warriors rokni bagwi, just two line rokni bagwi oro samung. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Kha yokna nangnai, chwng wansukna nangnai, history pogwi thangkhe chini future kwmanai, chini bubagrano. Chwng logi rina nangnai, thwiyasak chwng bubagra logi tongnai. Abo chini swmai tongna nangnai. Takhurok muitu tongwi ta thangni. Thanaio, pass ni kok saliya, chini tabuk Biswajit Debbarma, chini Montrilal Kaipeng, kwbangma borok chwng tini tabuk justice maya kho. Recently, chini Agartala bo, chini mukti showroom bo, chini khoroksa takhukno, aswk bwkhang musuk, bwtwi bwkhang musuk rok mansa al bainani gosiya hwnkhe aswk bujai bini chini takhuk bujakha. Bwkha yokya de? Yo de yo? Yo de yo? Yoknani nangnai. Aboni bagwi tini o jora bo chini bubagrani khorang yachagwi chwng sara Tripura YTF rok chwng kabiri nangnai. Obono YTF ni phan hinwi o hayungno chwng phunugwi rinani nangnai. Abo chwng joto sikla jora tiyar ma tongnai. Aboni bagwi chini YTF rok aske strong khlai chwng chini samung khlai tongo. Aboni bagwi ang belai belai kheno chini Honorable President borom gwnang Runel Debbarma ang belai kheno hambai ma rio. Tini aswk naithok program bo tini songchamani bagwi teibo hambai rio chini joto working president, vice president, general secretary, tei joto district ni, block ni, primary ni, booth level ni joto adong songno chini YTF ni sengkrakno ani chobani salute, tei joto hamjakma kupulung, norok kaham kwrwng tongdi, chwng chini bubagra one last fight o chwng kwplaiwi, chwng pal khai chwng sal nungnani nangnai. Abo chwng joto tongnai. Ang bagwi, haino hai ang kok samung chini stung, bisi kolok kok saliya, chini bubagrani kok kaham kaham chwng khwnalainai. Haino hai, jotono ani hamjakma kupulung tei kha kaham yaphari ani kok sama sistung, bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti dakti ni manthung, hambai.